malamulo akulu oyendetsera dziko lino amapereka ufulu wa chipembedzo kwa munthu aliyense. Pali zipembedzo zambiri mdziko muno, koma pali zina zimene mwina tikuziwala kapenanso mwina sitimazidziwa kumene. Chimodzi mwa zipembedzo zimenezi ndi chipembedzo chimene amati cha Makolo. Ndiye mpulogalamu ya lero tati yayi ife tiyasatire anthu amenewa tikawapeze atilongosolere kuti kodi chipembedzo cha Makolo ndi chani. Ndipo mpulogalamu ya lero ndi mmodzi mwa mamembala a chipembedzo chimenechi amenewa ndi Mphwanye Katopola kuti atilongosolere kuti chipembedzo chimenechi chimakhulupirira ziti. Leronso muli ndi ine Innocent Chitosi. Ndikulandire mpulogalamu iyi Bambo Katopola. Zikomo kwambiri. Chipembedzo cha Makolo ndi chani? Chipembedzo cha Makolo nkhani imeneyi ndithu ndi yabwino kwa basi. Of course pali nkhani zochitika zosiyanasiyana zimene anthu amakhala kusokoneza. Koma tikati chipembedzo cha Makolo tikutanthauza kuti chipembedzo chimene makolo athu akhala akuchita kwa nthawi itali. Chipembedzo chimenechi ndi chipembedzo chimene chimavomereza kuti kuli mlengi kumwamba. Okay. Na malenga. Zipembedzo zina sizimavomereza kuti kuli na malenga? Zipembedzo zina zinabwera ndikutuza kuti na malengayo koma zakuti chabwino. Koma ifeyo pa chipembedzo pathu tingonena kumbali yathu timaziwa za na malenga. Usinkhu amuneneza mbali anzanu. Mwina tigundako nthawi nake komano padakali patopa tineneza zomwe tili ifeyo kuti makolo athu amakhulupirira kuti kuli na malenga kumwamba amene analenga zonse. Mauti na malenga sanabwere ndi azungu yayi. Makolo athu anazo kalekale amatanthauza kuti na malenga monga mmene mawu akunenera kuti olenga. Sikungoti mulungu mwina wazokolola kapena mulungu uyu ndo mena mapangira madera ena kuti mulungu uyu wa za nyanja kapena koma mulungu uyu ndi na malenga kusenzeza kuti olenga amene analenga. Kusenzeza kuti makolo athu ndithu anali ndi concept imene kapena ndine kuti dongosolo limene lili loziwa kuti kuli mulungu amene anatilenga ife. Kapena kuziwa kuti pali mphamvu yayikulu muziko muno kumwambaku imene inatilenga ifeyo. Ndiye na malenga amene anatilenga ifeyo. Ndipo kumanena kuti munthu uyu ndi wa chipembedzo cha Makolo kapena zinthu izi za chipembedzo cha Makolo mumaona zotani? Chipembedzo cha Makolo pali zinthu zambiri zomwe timaonera, koma pali zinthu zina zomwe anthu mwina amachita zimene mwachisanzo amaona ngati si za Makolo koma ndi za Makolo, ngati Chinkhoswe for example ndi za Makolo. Chinkhoswe zaukwati zomwezi? Zaukwati zomwezi ndi za Makolo. Kupereka mwambo mbapeza kuti ukwati umene sangane kuti abusa kangolalika ziterepompo koma akalandire mwambo ndi za Makolo. Zambiri zitimakhala tikuzichita mu society koma chifukwa cha usamunda ndi ukapolo tinayiwala timaona ngati zimenezo si za Makolo koma ndi za Makolo. Mwachisanzo anthu amayasa moto chifukwa chani pa maliro. Sangathe kupereka chifukwa chomwe amayasira moto ngakhale kungatenthe yodana kuyasa moto pa maliro. Ndi zinthu za Makolo zazi. Koma sapano ndikana kuti munthu uyu ndi wa Makolo timaziwira umunthu. Chifukwa chipaso chathu cha ifeyo cha chipembedzo cha Makolo ndi nkhani imene timanena kuti umunthu. Munthu muzazowa bwanji kuti ndi umunthu. Ali ndi umunthu. Munthuyo amakhala kuti amakweza moyo. Ifeyo mu chipembedzo cha Makolo chinthu chimene timakhulupirira kwambiri ndi moyo, ndi chipembedzo cha moyo. Moyo umene tikhala lero osati ayi zapano kaya anthu akufa kuti yera sikongo kaya kuti zimenezo ziberazo ntchito bora ife tikalowe kumwamba ayi. Moyo we are concerned ndi moyo wapano. Anthu akuvutika panopa tikhale kuti anthu akhala moyo bwanji. Kapena munthu wa chipembedzo cha Makolo sangapite kukatenga zinthu zanzake. Ngati kuba amasamala za moyo chifukwa mwina kuli tiona kusogolo ku miyambo ya makolo athu imati mwina mwana wansakondo wako yemwe ali awiri ndi anthu ndi zinthu za moyo kusamala moyo. Anthu kunkhondo ikumenyedwa ku Somalia timakhati kuapemphera anthu amene achi komanso kuona kuti kodi tingalesese bwanji nkhondo ku Somalia. Ifeyo achipembedzo cha Makolo chipembedzo chathu ndi chimene choti chimakhuza even zinthu ngati ziti osati kungoapemphera kokhaso koma nkhondo ya ku Somalia anthu akuvutika lero kodi anthu amene achawo tingathandize mwa kuti yera sikongo nkhondo inamba kalekale 18 chakuti mpaka na lero siku kuti anthu angokhapidwa kuphedwa pano pati kunena pano anthu ali ntchire nde timati anthu amene achawo tione kodi chikuyambisa nkhondo imene chayo ndi chani kuti ifeyo tione kuti tingachitepo chani monga achipembedzo cha Makolo. Ndikufunsani kusogolo kuti
zikhulupiriro zanu ndi chani kapena mapilasi komabe ningotengera mwayi mwanena kuti asamanganiza kupita kumwamba kokha. Zipembedzo zambiri zimene ukachita bwino pa dziko lapansi pano uzapita kumwamba wakhala na malenga mukunchulayo. Inunso kumwambako mukuyembekeza pitako. Chipembedzo cha makolo chimasiyana pang'ono ndi maconcept ena. Chifukwa choti tikati maconcept mwina chichewa chake kuti ndondomeko ya zinthu zina yoyendesedwa zinthu zina zipembedzo zina. Chifukwa tikafufuza kati tikamenya kafukufuku tiona kuti mfundo zina zinapangidwa developed ndi anthu agonjesa. Mkulu wina wa chipembedzo cha makolo wa ku America, John Henry Clark. Ku America so kuli chipembedzo cha makolo. Kwa basi ndiye panopa ndiye chakugwiraso nsewu kwambiri. Chifukwa ndipo anthu tikati chipembedzo cha makolo anthu amaona ngati zinawekeza kale koma ndithu kuti afufuze panopa kapeza ku America panopa chili mbwe. Chifukwa munthu okuda wayamba kuzindikira kuziziwa yekha. Zinthu zina zija timachita mwangana kuti mwausamunda. Ndi zinthu zimene tinapasidwa ndi asamunda agonjese athu amene anatigonjesa. Nemwe mkulu wa ku America analemba kuti chani? Amene ananena kuti ndi ambakaenda nena nchizungu kuti spiritual religion is an organization of spirituality which later on became the handmaiden of conquerors. Nearly all religion were brought and imposed on their people by their conquerors, on the people by their conquerors. Kutandaza kuti chipembedzo ndi dongosolo la uzimu limene linazasanduka no dzanja la agonjesi. Pafupi zipembedzo zonse zidachita kukakamizira pa anthu ndi agonjesi. Ndezi kugwisidwa no ntchito ngati zida zolamulira maganizo anthu kuti anthu kaganizidwe kawo anthu aziganiza chonchi. Kuseza kuti ife meti kuganiza ku Africa kunoko ndi dongosolo la anthu ena ake. Monga ndalongosola kuti chipembedzo cha makolo mukapeza kuti panopa chayibisidwa kwambiri. Za ufiti chani koma mukapeza kuti makolo athu amakhulupirira na malenga. Kodi mauti na malenga akuthandaza kuti chani? Mukapeza kuti anthu amasusa iyayi koma makulu wakuti osati amene ina malenga. And ma Africans ndi anthu amene akhala life ya uzimu kwambiri, spiritual life, not religious life but spiritual life. Mukapita muzi muje mukapeza anthu muli banja tili bwino kaina chimwene. That's spiritual, that's very powerful. Pano imene tibaka compare ndi anthu amene ife antown amene tili westernized kamene amene tagwira kwambiri zinthu za anthu ena. Tikapeza kuti zochitika zathu ana akapeza kuti kubwera alendo osapasa moni, osasamala kumene kwa yesa nzanga wina kanapita kwa achimwene ake. Achimwene ake kuyesa this is your uncle akuti amalume ako amene mwana osasamala. Sabasa moni he looks like you basi kumapita akuti akuyangana akuoneka ngati inuyo. Kodi mene ndi uzimu kapena mwina amene anamulerera mwana. Tsono chomwe ndikuthandiza ndichona kuti chifukwa kuti tapanga tagwira zinthu za inake ndiye uzimu uja ukutayika. Kapena tione kuti umunthu uja ukutayika chifukwa kuti tagwira zinthu za inake. And nzanga wina ochedwa ziwapo cha Muntolo amene tili naye mu chipembedzo cha makolo amakonda kunena kuti pala anthu awiri mu Africans amene akubwezeresa ziko pambuyo. Ndingone kuti kapena pala anthu mkangano wa anthu awiri awo kapena zisankho za anthu awiri amenewo anthu kuda awiri awa ndamya zikuzi chinacho choyamba tinene kuti ndichona kuti mfirika woyamba akufuna tikhale ifeyo moyo umene tinkakhala wa makolo athu kwa munthu uja umoyo umene timapeza kumuzi koma tizipanga advance tizipita pasogolo koma tikupanga moyo umene uja. Ndiye pali mfirika wina wachiwiri amene akufuna kuti tipange abandon china chonse chimene chinali cha makolo athu titenge moyo wa azungu kapena moyo kaya ndi wachiroya amene iyi ndiye ifeyo ndi amene timamuna kuti ali ndi vuto kwambiri chifukwa akusokoneza dongosolo licha. Chifukwa panali umunthu pakati pathu koma umunthu uja watayika unatayika pambuyo apo nchifukwa lero tili mavuto amene tili mu mphawi omwe Africa lero ali. Chifukwa kuti tinataya umunthu umene makolo athu ankasatira uja. Pamene amabwera agonjesa amene tikunenawo sikuti anangofikira kutenga muzonse nawo sankaopa anabwera ndi zipembedzo ndi anayamba kaye kuwauza anthu ena ndikugwira anthu ndi amatha kuwauza anthu kuti mukati tikagwira munthu kuti tikupasaniza kuti ndiye munthu uja anataya umunthu navomera kumpereka nzake ndi ndani wanga kuti ndikamugwira munthu amene ujayo.
chifukwa ndi munthu chotaya umunthu ndiye wakangwira nzake uchano wamangidwa ukapena wapita ku ukapolo azikakwapulidwa kumene uja azikagwira moyo wake mpaka azamwalira. Ndiye kuti kutaya kwa munthu kuja kunapangisana kuti azungu ajana kukomedwa kapena aja amene amagwira anthu si azunguka aluyaso anagwirapo anthu amene ajana anambakuona kuti azikutheka ndi anabwera nkuzagwiranso ndi uyu ogulitsa maucha nkhani yake ndiyo kuti tinataya chani umunthu. Ndiyenso pano ifeyo nkhani yathu timakamba kuti tifuna tibwezerese umunthu. Origin yake kapena kuti chiyambi cha chipembedzo chanu cha makolo ndi chotani? Chiyambi cha chipembedzo cha makolo ndi cha chitali kwambiri kapena chakuya. Makolo athu anaziwa kuti Mulungu ndi amene analenga. Kuziwa kwake makolo aja analotesa anthu kuti Mulungu namalenga kumwamba ndi amene atilenga. Chifukwa iwo analotesedwa. Chifukwa polenga munthu uyo Mulungu mene amalenga munthu namalenga mene amalenga munthu kunali iye kunalibeko olengedwa ndi aziwa bwanji. That's a question imene ngati zipembedzo zina timatha kuona kuti buku ili akulemba kuti analenga Mulungu olenga anamuza ndani. Koma ifeyo tikunena kuti awo anapita oyambirirawo ndi amene analotesa anthu kuti ifeyo tinalenga chonchi. Ngakhalenso muzipembedzo zina mmakhala maloto mwina m'Bible koma tikanena kumbali ya makolo anthu amaganiza kuti ziwezo maloto zamafano. Koma ndithu ngakhale zipembedzo zina ngakhale chisilamu ngakhale chikhristu chimene muli ndithu kuti wakuti analota maloto akuti analotesedwa maloto kuti thawa. Ndi makolo analotesedwa. Ndi analotesedwa kuti yowa ndi amene analengedwa ndi namalenga. Andi chimenechi si chinthu cholakwika. Zipembedzo zambiri zimagwirizana kuti anthu analengedwa ndi Mulungu. Komano foundation yathu ikuchokera patali kwambiri. Tikati foundation yathu tiyeni tiyambe kuti timvesese kuti chipembedzo cha makolo kuti chifike lero zakhala bwanji. Munthu oyambirira akafufuza makolo amene anthu ofufuza za mafupa akupeza kuti munthu oyambirira ngakhale azungu amene akupeza kuti mafupa akale kwambiri akuchokera ku Uganda. Dera limene lija pa Ikweta ku Uganda ndi pamene panayambira munthu oyambirira. Apapa ndifuna ndikambe mbiri ya chipembedzo cha makolo. Ndiyeno anthu ena mwina ayiwale kaye zimene amakhulupirira. Koma tikukamba lero akakumba mafupa ndithu pa dziko lonse lapansi akale akupezeka pa Uganda. Ndiye munthu ameneyi anayamba kuyenda ku Uganda kuli nyanja yotchedwa kuti Lake Victoria. Of course chifukwa cha usamunda ndiye inabwera ku Lake Victoria. Chifukwa Lake Victoria ikuyenda kukhala ku England. Mongati mazira ife a chipembedzo cha makolo. Koma ngati kula uyo okonda kuti atakhala nzungu ndi amasangala ndi zimenezo kuti Victoria Falls. Koma lilipo zina lake limeneja pamene paja anapereka makolo athu ndithu pa Victoria Falls paja asanabwere nzungu. Ndipo mwina zina ndangoliwala koma nzanga otchedwa zanga phe akuliziwa zina amene ndi amenenso amakhala akupanga dongosolo kwambiri chipembedzo cha makolo. Lilipo zina limene mukapita ku Zimbabwe mukafunse kuti apapa mmati chani amachula monga kuno ndi kukabula kumene kujambulira kuno timati ku planter kuno. Koma chifukwa cha racism kapena sankho kapena kuwapangisa anthu kuti afire inferior ndi anthu anayamba kupanga accept zimene zicha. Timakhala ku planter. Timakhala ku planter koma ku planter ndi ku Scotland. Kumaoneka ngati utukuko. Kumaoneka ngati utukuko koma ulosalira. Ndithu ndiye tipitize mbiri ndiyeno ndayenda ndi nyanja ya Victoria. Ndi atayenda ndi nyanja ya Victoria anatuluka mtsinje wa Nile. Mtsinje wa Nile anakapanga seto kumeneko chifukwa mtsinje wa Nile ndi umene uchoka mu Lake Victoria. Komano chomwe anapangira seto mbali mwa mtsinje wa Nile chifukwa mtsinje wa Nile umakhala ukukhavukira chaka china chilichonse nthawi ya mvula ndi ukazaza umakhavukira umataya doti la chonde kamera ina amati silt. Ndi chifukwa cha doti limene lili anayamba ndithu kumadzala kuyamba agriculture ndithu amadzala ndithu munthu amene ndi anayamba civilization yake. Azungu kumeneko kulibe. Kumene kulibe asanabwere. Ngakhale ku school je timaphunzira kuti center of early civilization number 1 the oldest center of early civilization ndi Africa. Koma nkhani imene ku makolo ko ilikonso ndithu. Ndiyeno Africa ameneyi munthu ameneyi anayamba kupanga develop mbali mwa mtsinje wa Nile. Nayamba kumanga zitukuko zake zosiyana-siyana. Zinthu anthu akapita lero amakaziona ku Ethiopia, ku Sudani, ku Egypt. Malo aja otchedwa Egypt anthu amene wawa makolo athu amene wawa munthu wakuda ameneyi amakutchula kuti ku Kemet.
Kemet chifukwa mawu kuti Egypt akutanthauza akuchokera ndi mawu a Greek akuchokera pa mawu kuti ahuputa kuti dziko la anthu okuda. Okay, kapena mawu kuti Ethiopia ndi mawu a Greek amene azungu adagonjesa kumeko kuti haina pasogoloko atazagonjesa nachula mawu a Ethiopia akuchokera pa mawu Ethiopia. Soza kuti malo a anthu okupyandizuwa chifukwa ataona anthu okuda atanena kuti anthu awo ndokuda chifukwa choti apya ndi chani apyandizuwa. Motati kamati Egypt tikamati Ethiopia ndi kamwano kuchokera kwa azungu. Kamwano ndito konyoza ndito za anthu akuda kwa anthu akuda. Komano nthawi imeneyo anthu okuda nthawi imeneyo makolo a inuyo ndi ineyo amatchula kumaloko kuti ku Kemet. Nde munena kuti dera limene la Egypt limatchedwa Kemet. Tapitirizana pamene. Dera limene monga tanena kuti ndi Kemet, makolo athu amatchula kuti ku Kemet anayamba kumanga zinthu zosiyanasiyana. Ndiye anayamba kumanga ma civilization awo yambirira zinthu zozoti mpaka na lero zilipo zinamangidwa ma 1000 azaka tikana zaka ma 1000 ake 25,000 years ago. Ndiye anayamba kumanga zinthu zimenezi, ndiye anayamba kukhala ndi chidwi kuti nsinje umakhavukira nthawi zanji. Ndiye kuti aziwe zimenezi kuti nsinje ukakhala pakudusa nthawi nsinje umapeza wakhavukira. Kuti mwamati kukhavukira munena kusefukira pepani ndiyo alomwe. Munga imakhavukira cholembera muja nsinje umene ukasefukira umabweresa doti ndi amafuna aziona kuti ndi amazona kuti wasiya choncho ndi anayamba kuti ayambe kuona kuti kodi nsinje umene umasefukira liti. Kangati kupanga study nyengo kustada kuti pakadusa nthawi kuyamba kustada nyengo yake kuti zimayenda bwanji. Ndi anayamba kupanga develop kuyamba kuwerenga masiku ndi kuyamba kuwerenga nyenyezi kuti aone kuti apange kalenda yoyambirira. So tikuona kwa nthawi yoyamba mu chiyambireni cha ziko kuti kuyapangidwa kalenda munthu wakuda amene ndipempha kuti anthu ayiwale zonse zimene anauzidwa koma ndikunena mbiri yeniyeni yachimveveve anthu okuda imene inaphunzitsa ziko lonse lapansi. Ndi anthu aja anapanga kalenda, atapanga kalenda imeneyi chifukwa chowerenga nyenyezi anayamba kustada kwambiri nyenyezi kustada akuchoka pa agriculture akuyamba kustada astrology sopano kuyamba kuwerenga nyenyezi oti anafika poti kumaziwa kuti nyenyezi yakuti ili ndi mphwakeyo koma samaoneka oti lero anthu akatenga mashini amphamvu alero akumayiona nyenyezi kumati kuti sopano anthu ajakale acha anadziwa bwanji kuti kuli nyenyezi iyi imene ndi history ya munthu wakuda imene sitimauzidwa chifukwa cha sankho zibwereza zinthu chifukwa cha sankho ndi kuphunzitsidwa mu masukulu muja zinthu za anthu ena amene anatigonjesa koma sitiphunzira zathu zinthu zimene zilikunena apa zimabuku zilimo ndithu. Ndi ata study zimene anayamba kupanga advance ndi anayamba kupanga mathematics chifukwa kuti umange pyramid pakufunika kuti uziwe geometry yabwino komanso mathematics yabwino uziyeza bwino ndi zinthu zoti anamanga makolo athu mpaka na lero zilipobe. Ndi anayamba kumanga mapiramid amene ndi anayamba kumanga zinthu zosiyanasiyana anapanga develop system ya writing imeneyi mwachisanzo mbalame chamatha kuijambula ngati chamatha kujambulidwa ngati mbalame. Zimene zamanena anandiphunzitsapo ndithu nzanga kundipasa mabuku amene timati zanga page mombo ndithu anandiuza kuti mbalame jamene alili lero chatimamona chimtengo chonchi unali mwendo wa mbalame ndi mimba koma ukumutu unachoka ndi uja chifukwa cha nthawi komanso anthu anazikopera chifukwa anthu ena adabwera kuzaphunzira anthu aja anayamba kuzagonjetsanso Egypt nkhani imene titalongosera pasogolo koma anapanga masamu ndi kupanga zinthu zina ndi anayamba kupanga develop civilization yoyambirira ndi anakula ndithu woti mpaka anapanga zinthu skulu writing malembedwe aja konza bwinobwino woti tikapita ku Egypt kapena ku Kemet kumene kuti kapeza zolembedwa zosiyanasiyana matempo zosiyanasiyana mapiramidi osiyanasiyana mafumu osiyanasiyana anapanga government anayamba kupanga maskulu mpaka anthu anayamba kubwera ku Europe kuli kuchire ku Africa kuli kotukuka kutaona anthu amachoka ku Europe kuzaphunzira ku Africa ndithu history yoti zinachitika. Koma chifukwa cha sankho ndi usamunda tikuyenera tiuzidwe zinazo kuti inu yonse munali kanthu chifukwa chomwe anthu amakhulupirira njena kuti
munthu pali mwambi umene amanena azungu kuti if you tell somebody kuti he was nothing he will never be nothing or he will never be anything. Ukamuza munthu kuti sanali kanthu sazakhala kanthu. Ndiye chomwe tili pano pa nchifukwa tikusalira chifukwa tiawuzidwa kuti sitinali kanthu. Ndiye koma ife tikunena kuti tinali kanthu mbiri yathu tili nayo. Ndiyeno anthu anatukuka ndi anthu anayamba kumaphunzira kumazaphunzira ku masukulu aku Egypt kuja ku Persia anayamba kumabwera. Ndi anthu aja anayamba adaphunzira zimene zija panana zadusa zaka zimene zikuonera 2000 ndi pamene ufumu yambirira otukuka ngati ma Persians anazapanga attack Egypt. Kemeticha kutukira ife tomwe. Ndiye chinthu china chomwe amakhulupirira makolo athu nchena kuti mwachisanzo masamu akampasa munthu amayena kuti munthu chakhale wachipembedzo kaya kapena waza uzimu ozikika mu uzimu ndithu kuti amphunzitse masamu. Koma chifukwa cha alendo akuti amangotenga zinthu zija osakakhala nazo zachipembedzo zija amazitaya amangokhala kuti ife tikangopanga izi anapanga zida ndikuzatipanga ataki ife Egypt tinamenyana nawo koma anazatigonjetsa tinazazuka. Later on ufumu wa Persia unazagonjetsedwa ndi wa Greece inazatukuka. Greece lerolo ndi dziko lona kuti ndaimene inali empire yaikulu. Tikuyenera kuphunzirapo sophunzira pamenepo kuti lero Greece ndi dziko likuvutika lichita kufuna chithandizo cha European Union kuti ayithandize kuti ichoke mngongole zake zomwe linazo. Koma nthawi imeneyo inali ndithu empire ndithu yaikulu. Kuseza kuti ifeso Malawi lero olo Africa lero tili pa umphawi koma nizotheka kuzakhala pa top anzathu ajaso kuzakhaso kuti kumazatenga chithandizo monga base nali kalemo. Ndiye adatero a Greece ajaso empire inazagwa ndi inazabwera Roman Empire. Roman Empire so inabwera nkutipanga attack ku Egypt kuli malo otchedwa Alexandria. Alexandria anali Alexander the Great wa Roman Empire amene azapanga so attack ife kutipanga attack ku Egypt. Anagombera china chonse masamu aja ndi zipembedzo zija ndi masamu ndi astrology osecha. Ndikena ndikuwatcha library yathu yambiri imene tinamanga ku malo otchedwa Alexandria kwanayo iye nkukhazikikapo ndi Alexandria. Zimene zizomagonjetsa ndikufufuta mbiri ya anthu ndikutenga ndikukhazikisapo zoti malo awa ndi plantaya zinayamba kalekale azungu akhala kuzipanga malo kumazimapiti zikupitirirabe mpaka napano ukakhala obwerapo iwo zambuyo zonse zake. Ndi mbiri yoti kenako after kuchoka Roman Empire ndi pamene pamabwera no Arabs maga Islam inapanga sweep the kuntunda konse kwa Africa kemeti yonse mpaka na ukafika Libya mpaka kufika ku Morocco. Maiko sakuntunda panopo kwa Africa tikaona ndi asilamu khawuka ndimene chinabwera chisilamu chinazagonjetsa chambo mpano nosomano. Ndiye makolo athu anali kuthawira kumusi. Ndiye tinathawa kumathawa kufika so kuno tinapeza kuti nosomano anthu ajaso aluyaja ndi azungu akupanga nosomano ukapolo. Ndiye makolo athu anathawira kuchire tinatayana chilichonse mbiri yathu tinatayana nasanuka sanza. Ndi pamene no mwina kamuzi amene amabwera kumazana kuti nakupeza namwe literally naked. So people anthu amatengera status ya pamene pacha kuti inuyo Africans mwakhala muli chonchi koma mbiri yathu sinali choncho. Kuthawa kunali kuthawa komwe makolo athu anafika kuthawira kumapiri ena yo anagwidwa ena kudyedwa ndi njoka chifukwa chothawa samunda ndi ukapolo. Ena anagwidwa amene anagwidwa awonso anapita kuthawi kupitisidwa ena anatirira manyanja amene mu Atlantic Ocean popita ku America. Anthu aja kafika ku America chinthu choyambirira amasintha kukhala sira akhristu. Ngati kwanu mumapanga chipembedzo cha makolo zimenezo kuno ayi inuyo kuti mukhale kapolo wabwino mukuyena kukhala kuti akena kuti akhale Khristu. So anachita kukakamisidwa ndikuwapasaso dzina la nyuwani zinakondani madaliso alachikunja limene koma ukhale Hare Tobias ndi anthu amamenyedwa kukwapulidwa zinakondani andine madaliso achoka kumenya anthu amangiridwa mosiyanasiyana nkhani ndi ayitali koma pambuyo pake ndimene panabwerera chipembedzo. Ndino inuyo chifukwa chani pali zipembedzo zosiyanasiyana chabwino mukuti chanu cha makolo chinali choyambirira koma zinazi zakhala dominant kapena zakhazikika. Inu simunapezeke kuti mwangolowa zipembedzo zimenezo nkusiya za makolo zobwanji? Choyambirira ndichona kuti tinalo munthu akabadwa ngati ine nabadwa nthawiona kuti usamunda ulipo. Tikati usamunda ulipo anthu ena amaona ngati usamunda unatha usamunda ulipo mpaka napano tikaonesesa ife achipembedzo ya makolo tikuziwa zimenezo kuti nchifukwa pali buku ili la kubwezeretsa umunthu. Pali analemba nzathu amene timati chifuna mlambe wa ku Chancellor College. Ndithu muli nkhani yona kuti tikumaniro danga. Pali nkhani zonse zoti tinawuzira kuti makampani tigulise kuno timapanga atokha mabasi kupiu kuja BNC kocha zisulo timapanga zitokha zovala cotton wathu
tisakuvula zovala zoti anthu ena azivala kale kenako akatopa nazo nkutitayira kuno ku Africa timapanga toka anatiuza gulisani ndi chiopsezo sikuti tinavomera mukufuna hayi atigulise ati mphamvu ku anthu zimene zinabe zoti zikulaluwa pansi pano padangosanuka ife ogula azungu zimene akupanga azungu akufuna kuti ife tikhala anthu ongogula ndeta sanuka angogula zimene zindikukamba monga ine wachipembedzo cha Makolo osati ndikukamba monga radio ya ami monga TV yanu ndikukamba nine wachipembedzo kwa mukambira wa TV ya ndiye mlandu asakuimbeni ya ndimbe ineyo kuti atisandusa azungu yeah koma palibe mlandu ngasi is historical fact yeah is a historical fact my university monso amaphunzira zomwe yeah cholinga chawo ndiyo kuti pange ife tingokhala anthu ogula ndifa kana ndigulisa ni makampani awa yeah ndi cholinga choti tikagulisa structural adjustment program ndiye zimabwera ndithu mokoma koma ndithu chilungamo chake ndibodza limene loti tisauke yeah ndizina kupangisa msalowe zipembedzo zinazo yeah ndiye sopano nkhani ndiona kuti ndinalowa bwanji chipembedzo ndikunena kuti ndangobadwa nabadwira timalongosa kuti ukapolo ulipobe usamunda ulipobe ndiye ndinabadwira mu chipembedzo chimene agogo anga anachita kuchiro mokakamizidwa ndiyeno ana ife alero timachigwire chinthu chichangati kuti ndi chinthu cha mphamvu kuti tinachita kusankha sitinasankhe yayi mwana amene wabadwira ku Saudi Arabia mwana amene ujayo kuyambira ali mwana dziko la Saudi Arabia silimvomera Bible ndipo munthu sangakalachikire ku Bible chimodzimodzi ku China anabana Bible so kuti munthu wobadwa ku China akungobadwa ali kale Buddhist chipembedzo chawo ndi chachibuda ndikuti akubadwa kale munthu ali Buddhist sikuti ali ndi choice ifeyo sikuti anandipangira choice kuti apa pali chishinto cha ku Japan ichi ndi apa pali cha Makolo apa ndi apa pali chihindu apa pali chibudi chihindu chimanena kuti mwakati chibudi ndi usankha chiti ndi ngupanga chisankho ayi so anthu ambiri asatinamize kuti anapanga chisankho ya anthu ambiri siundisa ole ndi chisankho nakuli amene momwe ndipo amati Yesu tili ana mwana wanga panopa ndimaona zimakuphunzira ku school akumuza kale kuti Yesu anabadwira kuti so kuti mwana uja kamakula basi sangatuluke mwali muchimene chocho ndiyeno ineyo yakhala nkhondo yayikulu kwambiri kuti ndifufuze ndinayamba kumafufuza kuzifunsa mafunso osiyana kwathu ndi kulali kwa Roman Catholic anthu athu ndaka Roman Catholic akatopola nala Roman Catholic kuti akatopola ke omwe wa andalewa amene wanale andale omwe wa yeah ndi Roman Catholic koma ine sindikupanga za ndale yeah ndi Roman Catholic sikuti ndi choice koma kubadwiramo monga mwana akubadwira ku Islamu angobadwa basi kuti yeye ndi Islamu mpingo wa makolo ake sikuti ndi choice ya koma imafuna ngati uli wanzeru ufike pa nthawi yona kuti kodi ichi chikunena chonchi ichi chikunena chonchi kodi ndiye kuti tinganene kuti chalondola ndi chiti yeah ndi nayambano kupanga kafukufuku ameneyi ndikumanda azinzanga amene ndikuwatchulawa komanso mothandizidwa ndi timati bambo ng'ombe kuwerenga mabuku osiyana chipembedzo cha Makolo sitikakamiza munthu kuti alowe timangompasa ma facts yekha munthu chamatha kuona kuti kodi apa palibenso kuopsezana kuti ya ndiye kuti ngati sulowa hayi ngati wewe umakonda anthu ako ngati umakhulupirira kuti anthu anazunzidwa mu Africa munomo olo anthu akuvutika kuti DRC Congo ku Central African Republic nkhondo ikuchitika anthu panopa akuthawa kugona nchire ena kurepedwa azimayi ngati ukukhulupirira zimene zozo ndesu ngakhale mu chipembedzo chimene chimane zimene zime ntchito bwa tikangolowa kumwamba ayi chipembedzo cha Makolo ine I found it kuti chikugwirizana ndi ma ideology zomwe ndinali nawo chifukwa ine kuyambira kalekale ndakhala ndikulimbikitsa mfundo za chikhalidwe chathu komanso tiziona kuti kodi Africa akuyenda bwanji ngati uli mchipembedzo chongona kuti zonse zibe ntchito pano pa basi akubwera kuzatitenga Mulungu tizingopita kumwamba basi ndiye ine have a problem ndi chipembedzo chimene chocho mulongosolo zambiri mwina tipereke mwayi kwa Malawi kuti zikhazikike bwinobwino pamene tikupumulira kamphindi kochepa ngati mwangotipeza kumene iyi ndi programu ya Chuchuchu ndipo programu ya lero tikucheza ndi mmodzi mwa mamembala a chipembedzo chija chotchedwa cha Makolo ena mali mpingo wa Makolo amenewa ndi Mphwanye Katopola kulongosola kuti kodi zinayamba bwanji nanga mfundo zawo ndi ziti leronso muli ndi ine Innocent Chitosi takhalani mmweyo tikulandireni ku chigawo chachiwiri komanso chotsiriza cha programu ya lero ya Chuchuchu. Programu iyi tikucheza ndi mmodzi mwa mamembala a mpingo wa chipembedzo cha Makolo kapena ndi mamembala wa chipembedzo cha Makolo amenewa ndi Mphwanye Katopola kulongosola mfundo zokhuzana chipembedzo chawocho. Ndimangofuna ndifunse kuti
chipembedzo chilichonse chimakhala ndi nsanamira zake. Inuyo chipembedzo cha makolo nsanamira zanu ndi ziti? Ndi nsanamira zabwino, komano ndisanakambe za nsanamirazo ndingomalizisa nkhani chati makamba ya kubwera kwa zipembedzo zina. Tikupeza kuti tikafufuza kubwera kwa zipembedzo zambiri zinabwera ndinana kuti ndi ukapolo. Ndiye ukapolo umenewu ndi usamunda zinakhala chonchi. Mwachisanzo aluya anabwera ku Mangochi. Atabwera ku Mangochi anapeza ayawo. Ndikuwauza kuti mulowe chipembedzo chathuchi. Ndiye adabwera ndi zinthu zosiyana-siyana pene paja mifuti ndi zina zotero, ananyengerera ndi analowa chipembedzo chicha namanga mwina mizikiti yoyambirira. Adamanga mizikiti imeneja ndi ananyengerera kapena anapakonvisa anakhutitsa? Panali njira ziwiri, either akunyengerera ngati sulola akukakamirisa. Okay. Ndi anthu aja adavomera nayamba kumanga mzikiti yoyamba pene paja. Ndi adayamba kupemphera pene paja nauza kuti awa wasopana achina Jumbe ndi achina Muloza mauza kuti inuyo nosopana mwazo chipembedzo chenicheni ndiye mukagwira anthu ena wachifakana chipembedzo cha Mulungu eniweni. Ndi anthu aja nayamba kumagwira mitundu ina amang'anja ndi ena otero. Chifukwa cha chimenechi anthu ambiri analowa mwasangasanga chipembedzo cha Chisilamu poopa kuti angagwidwe ukapolo. Ichi ndi chinthu chovuta kuti uchitenge ndithu munthu wa chipembedzo. Ndiye no mwanena za Chisilamu usafuna kuondera Chikristu ndi chichimaumirizana. Ndiye bola so Chisilamu. Chifukwa Chikristu Ndipo mwopa kuti mufuna mukondere pamene. Ndithu ndipo ineyo ndi muyawonso. Koma yanga nala yawo. Bambo anga nala lomwe. Ndithu sikuti kwathu Chikristu ndi chinabwera bwanji mwanena za Chisilamu. Ndithu Chikristu kubwera kwake ndiye kunaliso nkhondo yayikulu kwambiri. Nkhani yake ikuyambira patali kuti zinthu ngati mmene tikafufuza ifeyo achipembedzo cha makolo New Testament tinaona kuti adapanga ndi mgonjesi otchedwa Emperor Constantine. Ndi cholinga choti amazoti akagonjesa anthu osapasa chipembedzo anthu aja amaukira. Ndi adapanga dongosolo nkupanga kuyitanisa mabishopu osiyana-siyana ndi kulemba buku limene lili nkhani zambiri zimene zoti mwina kubadwa kwa Yesu mukapeza kuti adakopera ku nkhani ya timati Horus ku Egypt. Horus analiko ku Egypt ana Yesu anabadwa mwa virgin birth kapena mwa mayi woyera osagoda ndi munthu. Amayi ake anali Osiris, anali Isis amene anambereka ndiponso nkhani yake imafanafana ndi ya Yesu. Koma uyu Osiris Horus nkhani yake ndi ya 10,000 years Yesu asanabadwe. Sopano chifukwa cha agonjesa amene wanakhala nkuzikopera nkhani ze kwa makolo athu omwe achiza ku Egypt. Chifukwa nkhani za Horus zilipo mpaka napano. Horus anafa ifa yomvetsa chisoni. Horus adabatizidwaso chimodzimodzi Yesu pena anapangira. Nkhani yake ndiyofanana kwambiri ndi pamene anakopera nkhani zimene tikazifufuza. Ndi anayamba kuchigwisa ino ntchito ngati chogonjesera akagonjesa anthu amapasa chipembedzo. Tikafufuza David Livingstone kubwera kunoko mukapeza kuti ndrama choyambira anampasa sampingo anampasa ndi Queen Victoria ndrama kuti abwere kuno. Ndi anabwera kuno anadusa msija wa Zambezi kufika ku Botswana kumene anakumana ndi mfumu Sekeretu. Atabwera kwa ukaonesa mapu anamuza kuti kumene kokotu Vasco da Gama wa ku Portugal anadusa kukalekale 1400 ndi malo amene sitingatenge. Ndi anampasa ndrama zina kuti abwere kuno. Ndi anabwera kuno kudusa nokuti koma naona msinja wina wake umene umathira mu Zambezi ndiye tikausate. Ndi anakafika kwa achina Lundu uko. Achina Lundu mmene muoni kuti ali anthu otukuka amapanga trade mauti Lundu akuchokera pa Chirundu. Amapanga zirundu kumagulisana ndi ufumu wa na Monomotapa Sitenje zirundu. Ndi anthu amene aja anamulandira munthu achoka ku England amatha kudusa mwina miyezi 6 ali pamadzi kufika kumpasa zokudya bwinobwino kunsamala ndi anthu ake. Ndiye ndifa ndione kuti sinje ukuyambira kuti mmene anamuza kuti akuli nyanja. Ndikumpasa so anthu achi African amene anamperekeza anthu au munthu osamupha analibe ame osamuberaso yaye ndikumusunga umunthu uje tune wa makolo uja. Ndamutenga kuno ndikwenda naye kupita naye limodzi mpaka kufika ku Mangochi kumene mafumu achi yawo anamuuza kuti iwe mwana wa Lundu iwe awazungu wati kwaziwa ndazungu kuti nda okuba anthu oyera khungu wati kwaziwa. Chifana adakumana kale ndaluya sikuti kanali koyamba koma nkhani imene timaphunzira mkalasi ndiyo panga glorify mwachisanzo mpaka naleno nzomvesa chisoni kuti anthu okuti timaphunzana tokha kuti anapanga discover Lake Malawi. Pomwe ukoko Chief Mpondasi analiko kale kumene kuja kwa Mpondasi kuja analiko kale nyanja koma chifukwa cha sankho limene kunena icha racism
mukapeza kuti tikuphunzirabe mpaka na lerolo maphunziro opeperesa ubongo ngati amenewo kuti anapanga pokapoka mzungu apange discover ndiye chapangidwa discover koma chief importance ndiye sanapange discover yeah ndiye adatero anabwerera ulendo wachiwiri anabwera ndi pajanafera ku Zambia munthu wazifunse wekha kuti ngati anali munthu wachipembedzo chifukwa chani ma British anadenga kulikonse kumene adusa ndani David Livingstone Zimbabwe anafera ku Zambia anadenganso ku Zambia ku Zimbabwe ku Malawi kuno ku Botswana maiko onse anadusa David Livingstone ndi kumene ma British anaclaim kuti apa ndipo athu mkuyamba kutenga ma resources athu ma diamond ma gold ku Zimbabwe kuja ku Botswana ku Zambia makopa kumapita nazo kwawo kumakalemeresa kwawo ku Europe komanso ndi kumadigwisa anthu athu thangata ifezo zimenezo zimakambirana ku chipembedzo cha Makolo ndeno timawaziwa kuti okay Chikhristu chinabwera chonchi azibali athu samene amanengedwa ukapolo amangamenyedwa sokoso kukakamisidwa chipembedzo zinalizo kakamizira osati kuti anthu amanga choice kuti I think apapa ndiye kuti chipembedzo chabwino ndi chichi ayi si choncho ndiye ife tikuziwa zimenezozo achipembedzo cha Makolo. Kodi muli ndi tsiku lopembedza kapena mmakhala ndi nyumba zopembedzera? Ifeyo timakhulupirira chilengedwe kwambiri. Timakhulupirira kuti nyumba yomangidwa ndi munthu singapose chinthu cholengedwa ndi Mulungu ngati mwina mtengo mwachisanso. Okay? Mtengo olengedwa ndi Mulungu umapanga zinthu zambiri, is more precious. Panopo kupangidwa dongosolo of course lopangira kuti ngati amene andikudazanga page mombo right nimugwizana ndi anzawo achifuno mulambewa akupanga dongosolo loti ndi bambo ng'ombewa ndi akuluakulu ena mwina silingatchule mayina muchileka akuluakulu ena alimu akupanga dongosolo loti pakhale ndi tuma shrine opembezera koma chinthu chomwe timakonda ife anthu amakolo ndi chilengedwe kuti ndikhoza kukathira nsembe pasi pa mtengo timafira connected kwambiri ndi na malenga muchilengedwe than nyumba yokhota yopangidwa ndi munthu. Ndiza mafano zone? Yeah, the waza mafano ndo yakumangai because what is more precious is chilengedwe ichi. Komanso mafuso za siku lopemphera. Mwafusaso za siku lopemphera. Ife sitimapangidwa defined ndi njira za kwa azungu. Kuti anana kuti siku lopemphera ndi. Chifukwa ife taona kuti zinthu anachita kupanga osati kuti ili ndi siku limene anakazika Mulungu ayi. Ukamakhulupirira Bible ndizona koma ukapambana Bible kuti ufufuze komwe kunachokera Bible udabwa kuti I think ndi manamizidwa andi ndinene pano muuza mtundu wa Malawi kuti azungu ambiri anasiya kupemphera panopa ku Europe ambiri amene ali ku Europe mwafusa azibale anu anasiya kupemphera chifukwa chani anaziwa source yake panopa tikukhala mu zaka za information kuti munthu akhoza kungopeza pa phone information azungu anasiya kupemphera kalekale chifukwa choti si zinthu zawo anaona kuti nzokoperera zinakoperera kwa anthu okuda zinthu zonse zija zimene unazo si zawo ndi anazisiya mukapita ku England panopa mukapeza kuti ndazi gogo kaochepa mchali chimwe amene anthu atatu follow mpanopa actually akuchita kufika una kuti I think chali chichafa kudenga zopemphera za chizunguzi zasala kuno ku Africa kokha zasala ku Africa. Muli ndi zida zimene mmagwisa ntchito kupemphera zipangizo zinanzina komanso mwina ndingomaliza kunena kuti ife timapemphera pamene taona kuti mwina wiki imene ndaona kuti Mulungu andisunga bwino ndi nthokoze ndithira nsembe wiki inayo sana kusungeni bwino ndikutendeza kuti it's out of inspiration. Munthu umakhala ndi akazi ako akazi anga lero bwerani kunoku malinga ndi siku limenelo wamvera siku litheleza kuti ndiye kuti akazi anga lero ndakugulirani Fanta kodi mungati musagulire Fanta siku lina ndiye kuti sakazanu ngati ndiye sombano zimatengera firo mwana wabadwa atiyendithireni nsembe business kundiyendera atiyendithireni nsembe komanso lero ningofa kungothokoza Mulungu chifukwa ndichitira zabwino olo achitira bwino abale anga olo kuti nkhondo ndikupempherera azibale athu amene ali mchire kuti DRC Congo timatha kupanga zimenezozo so zimatengera malinga ndi firo ngati mbada manopa ndikunena panopa pali ulendo opita ku Khuluvi ukathira nsembe kumeko kwana malenga kumuthokoza kuzera mwa shrine ili kumeko yambona ku Khuluvi kuchikwawa kuti chaka chino mvula ikwa bwino komanso munda amene mumu tikuonamo kuti nomabweraso tizirombo ndiye tikathokoza chambire kuti anthu akolola chifukwa anthu ndi akolola Malawi muno padakali panopa tifuna tithokoze Mulungu na malenga kuti takolola komanso tifuna tikangodandaulakonso pang'ono malinga ndi tizirombo timene tatana kuti mwina tisaononge kwambiri mbewu kapena zina ndizotero so zimatengera ndi firo osati kuti takazikisa siku ndili mwachisanzo anthu ambiri amapemphera mwina Sunday so anthu aja ulafune
amapita kumene kuja and ndimakayika ngati mulungu angala ndi nsembe zotere chifukwa ndi nsembe zoti sikuti munthu ja amapita kufuna ya every Sunday olo ineolo ndili mmene mumpeza kuti lero ndiye ndafoka komabe ndingopita sikuti zikutengera filo which is more kapena tine kuti zinthu za nzeru ndizidi kuti munthu kutengera kuti ineyo ndiye ndamusangalira m'bale wanga ndikuti pota ananena kuti ineyo ndizingotero zimene ziyanakhazikisa ndi azungu so pano pali nkhani ya climate change kapena kuti kusintha kwa nyengo koma inu mmanena kuti tikathire nsembe ndi kuti mvula ibwera mwina tikathira nsembe ndi tikathokozesa kuthira nsembe matenga mwina mowa ufa ukakhutulira pasi pa mtengo wa mulambe kumana kuti mulungu azatenga mezo kaya makadya umene kusiri kuziwa mumalumikizana bwanji ndi nkhani ya kusintha kwa nyengo nyengo inde yasintha nkhalango inatha mdziko muno dziko lapansi lino koma inu mukulimbikirabe kuti tikakathira mowa pasi pa mtengo wa mulambe ndi kuti mulungu abweretsa mvula funso labwino kwambiri tikafufuza makolo athu amakhulupirira kuti mizimu imakhala mphiri ndi motero chilengedwe chimatetezeka muonanso bwino wa chipembedzo cha makolo ndi umenewo samaoneka kokhala mizimu anthu samaonunka amadzaopa panopa because of zipezi tazinyozesa chabwino tana kuti ndizaufiti so pano mungona nkhalango mmene kuthera ngona kuti system ichi inali yabwino kwambiri timakhulupirira kuti pena mwina mizimu imakhala msinje mwachisanzo osati na malenga ya koma mizimu ya makolo athu kuti chifukwa mzimu libe limit ndi as a result panali conservation ya nkhalango ya nkhalango kuti makolo azikhala nafe pafupi ndiye so pano tasiya zimenezija tidapanga adopt za chizungu ndi mwaona nkhalango nomene yathera panopa nimuona kuti climate change ichi chifukwa chakuti achikhalidwe chicha ngakhale chikhalidwe nthawi zambiri kuzera ma NGO timazowa kuti ma NGO amakhala kunyoza edzi kuyambisa ndi za chikhalidwe kodi ndi anthu angati amene amapanga mwana mwachisanzo kulowa kufa ndi anthu angati kuti mukane kuti edzi kufalisa koma ndikuwuzani kuti pali zinthu zambiri zimene abweresa azungu zimene zikufalisa edzi ngati ma video omavula olaula nyimbo zongovina sikanatavula komanso maklabu zimene zomapita maklabu ma night club ndi zinthu zachizungu zimene anthu tapanga adopt kumakolo kunalibe makolo kumapita ma night club kunalibe anthu osamavina pamodzi samachezera pa koma mavina pamodzi of course mu society ina iliyonse mutakhala munthu wachisembwere sitingalepere koma anthu aja mavina pamalo amodzi makolo ako alipompo mwina munonse mukusangalalaso panali magulu ena usiku panali magulu ena amasana kunalibe zozemba ngati kuzembako simungalephere mu society ina iliyonse koma sikuti cholinga chake chinali choti anthu azizemba kapena azikapanga zimenezozo nde olo buku ilili la kukula ni mwambo tikuona kuti mfumu pa page 20 silomwe timaliphunzira ku skuli inde koma sopano mungaliyangana mauzimu muona kuti mfumu ikufunsa kuti mvula sikugwa ndi akuita na anthu ndi akuti ngati alipo pano anthu amene ali kulowa nyumba mwa anzawo kaya kumaba katundu wa ine ake kaya kusasamala za mwambo wa ndulo anthu amene ndi amene akutipangisa kuti mvula isabwere anthu amene akulowa nyumba mwa anzawo akutanthauza kuti chani ndi adatare yomwe ija sikuti azungu samadziwa kuti ife tikukhulupirira Mulungu amaziyo concept yoti Mulungu aliko sikuti inabwera ndi mzungu na malenga ndanena kale makolo athu anazidziwa kale koma chifukwa cha colonization kapena kuti anthu atabere bwanji ma resources awo tiauze kuti iwo ayambe kukhulupirira zomwe ife timakhulupirira tikatero ti agonjesa mkulu wina ananena amene anakagonjesa ku India chifukwa azungu asanabwere kuno ku Africa nayamba kai ku India kukapanga colonize ndi maiko ena ndi mkulu amene ku India anthu anaukira monga kuti anapangira jani chilembo ataukira anakwanisa kugonjesa ma uprising ku India ndi makwina ku England anasangalana naye anamwitana muzoti atifuna tiloyono ku Africa kodi tingapange bwanji ndi anamtuma mkuluja kuti azaende kuno ku Africa ndi anamkuluja nazaluwa ku Kenya kukatulukira ku DRC Congo ndi kubwerera ku Kenya atafika kumene kuchako anakapanga presentation yake ku British Parliament ananena kuti ananena mawu 1837 amene Lord Macaulay ananena mawu oti I've traveled the breadth of Africa ndaenda mulifupi la Africa I've not seen one person who is a beggar or a thief sinaonepo olopempha olo kapena mbava people of high moral standards I've seen ndaona anthu ndithu amakhalidwe awo abwino and if there is anything chimene chikuwapangisa anthu amene kuti akhale olimba is their backbone, that is their religion and their culture. Sine akunena nizungu amene ndithu anthu akhoza kumpeza Lord Macaulay ananena ngati kuli chinthu chimene iwo anthu achikwalimbisa chimakhalisa kuti akhala adongosolo chonchi
kuti azina kuti mwana wanzako ndi wako yemwe, kuti mlendo ni mame ngati ineyo ambuye anga amatha kuchoka kunoko kukagwira ntchito ku Sozibere. Kusozibere kuja amaenda bwanji, amaenda wapansi koma amasungidwa kupita kumene kuja kafika kusozibere ku Zimbabwe. Ndikugwira ntchito zaka 7 ndikuzabweranso kuyenda wapansi kuzafika ku nyumba kwawo. Akazawo osagona ndi munthu wina aliyense. Ndikuzabwerera banja ndikumaliba mpaka anthu achosasiyana mpaka kuzakalamba limodzi. Panopa zinzovuta kuti anthu achikhristu ngapeze kuda kukalamba limodzi. Kapena anthu amizipembedzo koma muzamakolo mukapeza anthu mpaka amazafika kumwalira limodzi ndithu aliyonse akaza kumwalira apo yonse kumwalira apo. Zimachitika bwanji munthu amaenda bwanji amasungidwa bwanji chifukwa makhulu kuti mlendo ni mame wakhala masiku 3 timu jesa azipita unali moyo wa chifirika wa anthu aku Africa kuwalandira azungu ndinali dongosolo lathu kuno ku Africa. So mzungu amene akulongoso zimene ku British Parliament kuti waona zimene zizi mu Africa ngati kuti tingagonjesa anthu amenewa then tipite kuti kauze kuti zimama khulupirirazo ndiye ndizopanda ntchito olo tikazipange demonize zinthu zakuti izizi nzaufiti izizi koma tengani zathuzi ndiye kuti tikatero tagonjesa. Mukapeza kuti maiko amene sanavomene zimenezo China, Japan anatukuka. Ku India sakhulupirira Chikristu, ku China sakhulupirira Chikristu, ku Japan sakhulupirira Chikristu, ku Japan amakhulupirira Chishinto. Buku ili ndachi kuti tolakwa ndi Chikristu chi chipecho pangisa kuti sapuluke ndi Chikristu. Tikayangana sindingayankhe funso koma ndiyankhe motere. Tikayangana maiko onse amene atukuka akamamuyang'ana Mulungu amamuyang'ana Mulungu mu nkhope yawo yayo. Mwachisanzo wa Chishinto ku Japan akamayang'ana Mulungu wa Chishinto amamuona kuti ndi Japanese. Tikamaona ma Chinese chibuda Buddha amaoneka ngati Chinese. Tikamaona Mahindu Mulungu wao wa Mahindu ajama pachika amwenye amaoneka ngati mwenye. Ifenda anthu okhawa amene tinalandira Mulungu kumaoneka ngati mtundu wa anthu ena. Ndiye kuti maganizo athu akhala backward. Ndezi chakaduza kuti anthu aja oneka ngati Mulungu acha akaduza kuti gulisani David Whitehead tigulisa osakwesona osafusa fuso zinthu zimene zizi zimene makhadi kukambirana ku Chipembedzo cha Makolo kucha zinthu ngati zimenezo komanso tikhoza kufuka kwa tikafufuza bwinobwino mbiri yathu ya ifeyo anthu a Chipembedzo cha Makolo timakhala concerned ndi monga ndanena kuti mioyo ya anthu anzathu kuti timakhala kuti kuona kuti kodi nkhondo ikuchitika m'maiko enawo zikuchokera pati sitimango kuti basa kuti basi moyo uli kumwamba ngati uli wabwino umasatira zinthu zabwino maziko pansi ukhalanso munthu wabwino ndiponso ukafa ukhalanso pafupi ndi namalenga. Tikamapemphera ifeyo anthu ambiri amana kuti mumachula mizimu mapembeza mizimu nthawi zambiri pamakhala distortion facts. Timapembeza na malenga ndinenelero timapembeza na malenga koma timapembeza mediator wathu ndi mizimu ya makolo athu. Timachula ukhawa amene anali abwino chifukwa ngati munthu anali wankhanza ndiye kuti obviously sikuti zinthu zingayendera koma timachula mizimu ya anthu amene tikuzoda anali abwino aja oti kumwalira muzonse kulira kuti gogo yanali wabwino. Anthu amene aja ndi amene timaona kuti akhoza kukhala mediator. Mulungu yemweyo popanga munthu anagwisa ntchito mayi ako ndi bambo ako makolo ako sanangokumba munthu iye koma anagwisa mayi ako ndi bambo ako kumba ndiye akafa anthu aja ifete ataye kuti amenewo asatuka fiti kapena olonza ufiti chipembedzo cha ipisidwa ndithu chapangisidwa usatana koma mukachifufuza ndithu mukapeza kuti ndi nkhani yoti yabwino. Mkulu yemweyo wotchedwa John Clegg ananena maona kuti if you accept the image of the creator assigned to you by your oppressor kapena ukavomeza chithunzithunzi cha Mulungu koma chopasidwa kwa iweyo ndi nsamunda wako ndiye kuti umasanduka kapolo wa nsamundayo. Ndi chomwe ife tili feyo akapolo a samunda athu chifukwa tinavomera zipembedzo zawo chifukwa cha nthawi. Nkhani ndi yayitali koma mwina nthawi ndi imene sitinayione bwinobwino komano chifukwa sinifanira nthawi yachita njiro ifa nthawi siyima ndi ife timakhala disorganized. Chipembedzo chanuchi structure yake ili bwanji muna makhaso nanunso ndi mabishopu kapena atsogoleri ena zimayenda bwanji mwachidule? Panopa azanga page mambo amene ndikuwanenawo ndi akuluakulu ena ngati bambo ng'ombe ndi achifundo mlambe wa aziwapo cha mtolo amene ndikuwatchula akupanga dongosolo lona kuti kukhale structure kuti mwina tikamabwera pamaso pa anthu mwina anthu akuza kumanena kuti makuti koma nkhani yayikulu imene kunena kuti ndiona kuti ndi umunthu kakhalidwe ka munthu nchifukwa pali mawu oti mwana wanzako ndi wako yemwe. Ife chomwe timafuna ndi kuti anthu azikhala bwino mu society ndi anthu
so structure ikhalapo koma what is a structure ngati anthu sakhala au munthu akwena kuti akwena kuziwa kuti munthu ndi munthu chifukwa cha nzake. Ineyo 1984 naonapo mwayi mwana wake mayi omwalira kubereka koma mwana wake anthu ndikumusamala amayi nankuzipereka kuti ine ndimuyamwisa mwanayo m'mizi anthu achipembedzo chamako ndikumuyamwisa mwana uja ndikuzakula bwinobwino mwanayo alipo mpaka nali ndi abamboso akuluso pomwe lero ndizovuta kuti sizingachitike koma chifukwa cha mantha amene anthu apasidwa pa dziko lapansi pano kuti ngati simkhulupirira chipembedzo chitu basi amene sakhulupirira ichi ndiye kuti basi anthu amalephera kuti apange reason. Tikasiyanisa m'mizi anthu amene akukhalira ndi moyo umene tikukhala ife lero chifukwa munthu moyo wa m'mizi samatengeka ndi mavidiyo samaonera mavidiyo ndi amakhala moyo umene wa Africa umene kunena tikafanizira moyo umene tikukhala ifeyo mtauni ndi anathu apanowa ndi moyo umene kukhala mmudzi kuti kuona kuti moyo umene wakhala mwa munthu ndo mmudzi uja. So structure ikupangidwa for the sake of organization pakukhala ndithu paka southern chapter central chapter koma kani yaikulu ndimene kunena kuti ndi umunthu kodi umunthu uli nawo ngati ukhala ube umunthu ndiye basi monga mmene nanenera chifukwa cha nthawi ndalisire pomwepa sikunatiza bweranso kuti tizatambasule kuti kwina kumene sinafikeko mwina ngati Malawi ali ndi mafunso ndi zina zotero kuti zaone kuti tipitiriza bwanji. Pamenepa ndiye pa mtsiriziro pa programu ya lero ya chuchuchu. Programu iyi timacheza ndi mmodzi mwa mamembala a chipembedzo chija cha Makolo amenewa ndi Mphwanye Katopola kulongosola kuti mbiri ya chipembedzo imene ndiyotani komanso tsogolo lawo ndilotani. Leronso unali ndi ine Innocent Chitosi ndikupemphani kuti mpitirize kuonera programu amene akusatira. Tathokoza kwambiri bambo Katopola fomwe nabwera. Zikomo Mr. Chitosi. Zikomo.